Blind boy Zenzile akakhalelwa, uyazibona i-red flags, lela ngathi awuboni. Qoqo. Ngena. Molweni sisi. Molweni bhuti. Kunjani? Siyaphila khona kuhle, kunjani kuwe? Hayi ngokuright. Yes sisi, ndike ndafika apha ndacela utshajisa ifowuni. Ndifike ngokusisi oncedisayo apho eFun Plaza. Sisoncedisayo. Oh, hayi nguAmanda lo mtshoyo, noba nguAmanda. Umntana walapha endlini uAmanda. Umntana wam lo mtshoyo. Umntana wakho? Umntanam. Bathi awukhangeleka umdala tu ohlobo oludala, ungathi ube nomntwana omdala ngolo hlobo. Hayi kaloku nofanele ukutsho. Enye into kaloku mna ndafumana umntwana kwangoko. Ndamfumana kusekwangoko bethunana. Noba yiloo nto ke. Into ndingakhangeleki njengomntu omdala. Yeah, I understand. Ndiyibona ke ngoku. Ndicela kodwa undiboleke ifowuni yakho. Nekhava emnyama. Alright, ndithi ndikujonge. Yho, inoba yiyo ke lena. Yeah, that's Ndiyacinga uba yiyo. Ayikagcwali nogcwala ke le fowuni yakho. Yazi ayikagcwali. Loo nto leyo kunini ikhala le fowuni, ndixake uba ifowuni kabantu ikhalayo apha endlini. Yho, kutheni wena usebenza kwa-MTN namntakwethu? Ah, it was supposed to be off le phone. Ndike ndiyicimile. Yintoni ngathi utshintshile nje phofu? Ah no, never mind. Okay. But ndiyabona. Hayi kodwa ungase uphinde ubuye kaloku xa ngaba ubona into yoba iphinde yehlika le bhetri, sikwazi ukhona ukuyigcwalisa. Okay. Awusi, thank you. Uhambe kakuhle. Ndiyabulela. Zenzile akakhalelwa, uyazibona i-red flags, lela ngathi awuboni nto. You are blinded by love. Zenzile akakhalelwa, uyazibona i-red flags, lela ngathi awuboni nto. You are blinded by love. You are blinded by love. You are blinded by love. You are blinded. You say empty. Okay, khawuthathe nto umtshajele phaa. Charges. Amanda, khawuncedisana lam undiyele phaa kwaManxumalo nam uhambe uyondijongela phaa inestokfeleni. Oh mama, ngokude kangako ngokutshisayo. Khawundincede mntanam, yini kaloku bahlangene abafazi phayana. Oh, Funa ukwazi ixesha lodibana into yoba ithini into kaloku. Okay. Khawundincede sana lwam. Ndikuzamele ijusi. Andizuhlala kakhulu. Into yefowuni zophinda ndizobuye ndibone. Hayibo, uleqe ntoni namfana lingaka? Ngoba kaloku andiqondi ikho nto eleqile. Andike ndibone nomntu nje phayana, awunaso isithukuthezi wena. Ubuzombona kumntu if kusithiwa ukhona. Hayi wethu, kaloku ndikhona apha ekuhlaleni, ndike ndiphume nalapha endlini yam, ndike ndithi xa ndijikeleza phaa eyadini ndibone phaa kwam kuvelile kaloku, andike ndibone mntu nje phayana. Khawukuhlale mfana sike sincokole, yini? Awungumfazi womntu. Hayi bo, kulityala umfazi womntu xa encokoliswa ngumntu. Akuncokolwa na xa umntu xa ingumfazi? Bakhona ababancokolisayo abafazi babantu. But mna andibhilongi kuloo class. Ndiyamoyika uThixo. Yho, ye, hayi ke mhlola wendoda. Yewethu kaloku mfana, uThixo nje nguye lo wadalayo yonke le nto. Nguye kaloku umntu owadalayo uThixo, even imizwa kaloku uThixo wayidala apha emhlabeni uba ngaba sibe nayo imizwa. Uyakhumbula e-Eden uba kwenzeka ntoni kuAdam noEva? Ndiyayiva leyo, but awuphendulanga umbuzo wam. Awungumfazi wam na? He, hayi wethu. Andingomfazi wamntu mna. Na wena ubona iringi na apha kum? Iringi andiyiboni, but still the same. It doesn't answer the question. Malume, uthe umama mandimzisele amagwinya. Uyabhaka kumama. Uthe wacinga. Andingumntu othandayo ukutya, but especially ndi-very selective when it comes to food. But ana-reason yoba ndingakuthathi xa ndicingile for the first time. You can tell her uba ndithe thanks, then ungakushiya ke, ndizobona uba mandenze. Hayi, ungatya isikhafuthina, ndizosilinda. Ndingxelelanga ndawo. Uthe umama ndibuye naso. Uthe umama ndibuye nesikhafuthina, ndisilinde. No, but andikazutya ngoku, ikhona into ebendifuna uke ndiyijonge apha efowunini. But you can wait ke ngoku, tshini. Ikhona nje into ebefuneka ndiyijonge. Yinto efana nantoni le ufuna uyijonga? Hey, zezi zinto huh? Hayi bona, ndiyayithanda ke le. Ndiyayithanda. Yintoni engingakwenzela yona nje? Into enjengale. Noba yintoni? Noba yintoni engalise. Unoba yintoni it's a big word, uyazi. I think uyayazi le nto ndifuna. Ndiyayazi, kodwa funeka uyicele. Ayitsho ngale ndlela utsho ngayo. Uyandithanda? Ya, ndiyakuthanda. Kakhulu futhi. Kutheni ungatsho ke ngoku? Njani? Ndityhilwa nje njengobuzi. Icacisa lo uyandithanda. Asoze undiphoxe. Huh? Asoze nje undiphoxe ngokuthi uyandithanda ngoku. Wena uyandithanda naqala. Ndikuthande qala ukubona. Yiyo le nto bendicofe nefowuni yakho phaa nje xa bekuxelela. So ngoku bekusithi iyaringa ilive ke ngoku. If ever usithi uyathanda nam ndikuthanda kanje. Asoze ndikuxele. But le nto ndiyifunayo ngoku, ndingakwazi uyifumana? Ungakwazi uyifumana. Ushona. Kodwa ngendlela erayithi. What do you mean? Kufuneka ube nguhamba phambili. For now. Yabona ke. Check. There is one more favor endicela undenzele yona. Yintoni ngoku ke? Bendicela le nto ibe yinto ezohlala phakathi kwam nawe. Hayi, akho ngxaki. Zenzile akakhalelwa, uyazibona i-red flags. Blinded by love. You are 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 blinded. Bendizokuhlupha ke tana meza ngento encinci. Bendizakucela ukundikhapha. Kuyiwe. Heyi, ndifuna ukhe ndiye nje sana, kho nto ezincinci ndifuna uzicosha zapha endlini. Oh, so ubufuna sihambe ngemoto? Ewe, mzala. Uba unangxaki ndizawuse ndiyithele nje ipetroli. Hayi no, sweet. Manxi ndithathe into yemoto apha endlini. Alright. Okay, singaya. Zenzile kakhalelwa, uyazibona i-red flags. Indlela ngathi awuboni into. You are blinded by love. Kuyingozi umthandi umntu onjengalona, baby. Kuyingozi umthandi umntu onjengalona, baby. Uyihlukumezile intliziyo yakho, kodwa unyamezele nangoku. Uyihlukumezile intliziyo yakho, kodwa usanyamezele nangoku. Kuyingozi ukuthanda umntu onjengalona, baby. Kuyingozi ukuthanda umntu onjengalona, baby. Wena ulala zingcinga zothando. Wena ulala ungalalanga zingxaki zothando. Ulala kwimbo yakho. Endlini. Ulala kwimbo yakho. Yho. Kanje. Bambelela. Mna kaloku ndiyayibona nje le ndlela. Ima kanjani manje? Endlini ngoku qha. Xa. Yho. Awuvuleni ekhapha. Make. Yima lo mzosoma. Yho, hayi ngeke. Oh, hayi lena. Oh, yima lo. Mandiphakame lo, sithando sam. Yima ndisukume. Uyabona yho. Kanti yima lo. Yho, ebabhema. Oh, ha. Oh, madlala. Oh, ha. Buyilungile nangoku. Oh. Ha. Yeyi. Ngicela uvuke. Ngicela uvuke. Ndivuka ndiyaphi na kwam nebethuna? Bendivuswa ndilale. Awukokwakho Ndiyaphi? apha. Khawujongisise. Kho kwam. Hayi ke ngoku. Ndiphi na? Siye sezapha kwakho na? Kaloku indlela ubuyiyo izolo iphethe sendibona uba ayikho enye indlela ngaphandle uba ndize nawe. Hayi ke ngoku. Yho. Uthini na ngopha kum? Yho. Hayi, asenzanga nto ke ngoku. Yho, hayi bethunana. Singathi abantu ababini Into endizoyithini nalena, nkosi yam? be-opposite sex kwindlu eyi-one bangenzi into senzile. Uthini? Ndithi senzile. Kanjani? Senzile lo. Besizolala njani? Hayi mfana. Khawuthe. Hayibo mama, usuka phi? Hayi bo, ngumbuzo onjani nalo undibuza wona kanti? Hayibo mama. Lipolisa nangowena eKapa. Hayibo mama, ndiyakwazi apho usuka khona. Ndisuka phi? Awulalanga apha. Yho, yakhe. Usuka kuAmos, ulele noAmos. Phofu uliweyistelani ixesha lakho ntombi ubundibuza uba ndivelaphi xa undazi? Mama. Utheni ndizoweyista Hayi, amaxesha wethu? Utheni uzonuka kanje? Ndinuka ntoni na? Okomntu elale nendoda. Usukulala nayo Amos. Sawusazi umntu olele nendoda na wena? Ongumntana into yiyo? Yho, ingathi azide zivulwe kwa ezi zikolo ude uhambe uphindele esikolweni. Mama, ndimdala ngoku. Umdala wena ngoku. Sowumdala wena ngoku. Mama, Ingathi uzawundixaka ke ungabuyi nesisu ke apha kwam. Njengoba noba sowusazi ndingabuya iindaba zabantu naso mama, abadala noba nje. ndingabuya naso. Wawungakanani wena uthola mna? Ye ke ntombi, mna ndikufumene nditshatile ke mna notatakho. Hayibo mama, Ndikufumene nditshatile mna hayibo notatakho. mama. Ndandikhona kaloku emtshatweni Yeah, wakho, naza ke bawo, nee-pictures ndelelwa phaa, ndandikhona phaa emtshatweni wakho mna mama. Yeah. Ngathi uyayilibala loo nto. Ye ke kudelelwa ngumntwana. Hayi mama. Yho, hayi khona. Ye mama, awunantloni. Utshatile. Awunantloni. Yho ke ngumama onjani nalo? Zenzile akakhalelwa, uyazibona i-red flags. Ndlela ngathi awuboni nto. You are blinded by love. Zenzile akakhalelwa, uyazibona i-red flags. Yini uhamba kanje ufuna ungatsho uba wena? Uleli nomama? Umbuzo onjani lo? Uleli nomama na? Hayi okanye ewe? Why uzovela undandamane kanje? Kuthini uku-undermine? Awukakaphenduli. Uleli nomama okanye ulelanga nomama? Why undithatha so long? Undijamele ngathi ubona isiporho. Kundigezela xa uthi ndijamele isiporho. Relax, Paul. Jonga ke. Inje le nto. Inje le nto. Ngeke ndenze into ephatsheka ngale into eweak kanje. Andazi uba undithatha njani. Umama usuka kule direction yakho. Ndidibana naye apha efike Oh, ekuseni. oh, ibamba. Uleliphi? Uleli naye? Ibamba, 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 ibamba. Umama wakho umdala. Irresponsibility yakhe uba usuka phi uyaphi. It doesn't mean uba xa isuka kwidirection enam uza kum. Ndicela ungayicingi noyicinga loo. I've got no business whatsoever ukwenza nomama wakho. Ndicela ungabi nje. Ngena apha emotweni. Asithethe kakuhle. Uzophoswa zizinto ezimnandi ngokungxama kanje. I want to take you somewhere. Hayi kaloku. Awuke kwisibhayibhi yabo kancinci. Okay, relax. Utsho njalo ke. Besendixakekile nam uba Hayi, hayi. ungayenza kanjani ubulale nomama Hayi, ulale hayi, nam hayi. futhi. Lo. Reduce lo. Jonga. You are the only one in my heart. Indawo ubhalwe kuyo soze icimeke. Nyanisile. I've never said anything more than this. Trust me. Le nto masambe. Just even city, you are the only one. I mean every word of it, right? Okay. Ngeke ndifike kwiposition uba ndingakwenza ube kwi-competition nomama wakho. That's inhuman. Phantse ndafa intliziyo. Ndiyamwoyika uThixo. Phantse ndafa. Hayi. Let's go. Yes, Lucy. Ubona ndizomisa apha bucala. Ndifuna sike sithethe. Sithethe on a serious note. Hayibo, awusungathi phofu ukhathazekile nje. Andikhathazekanga such, but i-serious le nto. Khawutsho. Nyhani, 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 utshatile? Isengulo mbuzo kwakhona. Ndisayithini impendulo? Utshatile? Xa ngaba benditshatile ke, ngewungamboni umntu okhona phana kwam, ngoba kaloku uvelile phana. Uma ikhona indoda ibikhona yaphana, ngebe uyayibona nawe uba ukhona umntu okhoyo ongutata ongutata. Ndiyayi-understanda uba andikaboni mntu, but that doesn't mean ungaboni mntu kuthetha ukuthi akunamntu. Uye wandixelela ukuthi utshatile, so ndicela yonke into nje uyibeke icace, ndingene kwinto endiyaziyo, because ngoku ndikwiposition, ndikwi-state of confusion. Okay ke, nditshatile. But why ubungandixelelanga? Yazi nina madoda ani-understand, akululanga. Enye into bendingazuyifumana ke futhi ke le nto bendiyifuna kuyo xa ngaba bendiye ndabeka lo daba kwasekuqaleni, ngoba nalo mntu lo enditshate naye ayingomntu oloko ekhona, uyaphela nonyaka engekho laa mntu, ehleli le emsebenzini ngaRhawutini. Nam ndinezidingo, ndinemizwa, nam ndiyamdinga umntu ecaleni kwam. Nam ndimazi nokuthi wenzani lapha ekhona, uhleli nabani xesha nini. So ndicela sike siyibeke ecaleni, mntana, xa sinokwazi le nto. Zenzile akakhalelwa, uyazibona i-red flags, ndlela ngathi awuboni nto. You are blinded by love. Zenzile akakhalelwa, uyazibona i-red flags, ndlela ngathi awuboni nto. You are blinded by love. Ndiva kusithiwa siphila one life, but ever since I met you kungona ndizaziyo uba ndiphila the best life. Njenganje. Uba bekusithiwa ndikwinto okuthiwa yinantsika, i-prime time yam, ufike wena wadecorata nje ubomi bam, wandenza ndangaboni nomnye umntu, ndibona wena wedwa. Ungaqhathi, ungaqhathi. I'm sorry. Madoda anjalo kaloku. Okokuqala uthe wena le nto yethu masifihle, mandingaxeleli kwamntu. Wazezi zinja odla nozibona phaya. Zeziphi izinja? Wena uyiyo ilonja, amadoda zizinja, onke amadoda kumhlabeni zizinja. Ngaba batshitayo. Mna into endingayifuniyo in life, iyandonyanyisa indoda etshitayo, but ke kwayinento yokutshita, umntu angatshita njani enomntu onjengam? Kodwa ndiyazi, ndiyayazi ungandicimezisa ngoku, ngengomso sojonga abanye abantu sundishiya kanje. Heyi, uba bendinawo amagama, yabona, ngendidescribe ngendlela ongasoze uyilibala. Ndicinga ngalaa mini ke jana ufika wena undifesa, undibuza ngomamakho. Yho, wandothusa. Yho, yaba laa mini andingayazi noba umama usuka phi. Kukho uvumbo bendingaliva kakuhle phaa kuye, ndathulela inendoda. Ewe, ngumama mdala, ndiyamhlonipha, kodwa sendimdala, ndiyabona kaloku maqha umama ingathi yena akayiqondi. But awuboni uba kayotype? Ngeke sazi. Amadoda ayathanda osugar mama, amadoda ayathanda osugar. Futhi umama unemali kaloku. Okokuqala ungafuna uba nekubheja phaa, iqonda. Ah, mandike ndibeke isiNgezi ke. Mna I don't live in a culture where money is a religion. Ndindim nje, when I'm with you ndine-yazi loo nto. Mna nawe, uba bendiyindoda benditshata wena ngoku. Uba uyindoda ngozotshata mna. But still, you can still do it. Andiyilo lengatshatwayo ke mna. Soze, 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 hayi so ndandiyabona amasiko asekhaya, into azobethwa zizinyanya kaloku xa ndizovele nditshate wena. Yazi, kowethu umtshato asizuba nayo le nto ethi till death do us part. Sizothandana beyond death nasezulwini. Nasezulwini. You are blinded by love. Eba, le nto ndibukele apha, ubona ndiyithanda kangaka, kukho umfana ofana nenye itshomi yam yangapha engqeleni. Especially yabona le shape yentloko enje. Le? Ingathi ibhola irugby. Kumfana umfayana uthiwa ngumazi wasengqeleni ubitsho ke ndizokubonisa ngelinye ilanga xa sike safumana itshansi ndiyo nguye loo ndaziyo ke yena kakuhle. Xa sundibonisa neetshomi zakho shuthi siserious nyhani. Yho, kunento ke futhi endifuna siyithethe, mntwana. Andabe bezokuphatha kakuhle, andabe uzothi ziindaba ezimbi kuwe okanye ziindaba ezimnandi kuwe. Yeyi, ngubani? Kwinoko. Lulama Bidi. Lulama. Umama nje lowo. Mama wakho bekafike ngani sa? Zothini? Malungise le bhedi. Uzothini umama phana? Hayi, vele athi umntu athi vumbu nje ngathi andimazi. Jonga ke zimele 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 iza ngapha iza ngapha. Iza ngapha. Usekwathini? Ndizawuthini Amos? Yeyi, bekungasekho kuhlala ndibuye emva ngoku. Ngoba? Heyi, ikhona ingxaki. Yintoni? Uzawumele sithethile Amos. Kwenze njani? Amos, ndikhulelwe. Ukhulelwe? Ndikhulelwe Amos. Ayinto engenamsebenzi leyo. Sikhuphe, ziyakutsho ezo nto ezo. Ndithini? Sikhuphe. Ndikhuphe isisu sam Amos. Hayi, angeke ndikwazi Unomyeni kaloku ukukhupha. uzothwani i-evidence. Angeke Ubungqina ndikwazi bokuthi Amos. Angeke ndikwazi ukukhupha umntana. Abantu bazoyithatha njani? Umyeni wakho xa efika, ubungqina oba ubutshitha kaloku. Hayi Amos. Amos. Cinga Hlisa ubufazi. umoya, hlisa umoya. Ikhona indlela esingenza ngayo kule nto. Sothini? Uzawufika umyeni wam kungekudala Amos. Nokwesi sisu siselula, suba ligwala wethu. Ndinose ndimthathe ufika kwakhe lo mntu silale pha ebhedini, izawuba ngathi nguye lo wenze le nto. Uzoyithatha lula. Ah, ungusathana oclever. But ke Angeke ndikhuphe kungathini isisu uba sam, senzeka uba zihambanga ngohlobo efuneka zihambe ngayo? Amanye amadoda ayayazi. Hayi. Uzawuyazi, akazuyazi wethu Amos. Mna Ngeke. still ndisasuggesta ukuthi sikhuphe. Hayi Amos, ngeke ndikwazi tu. Kaloku uyayazi esi sisu into yoba sesinye sizokwenza i-connection phakathi kwam nawe. Khona ndizokwazi ukunxibelelana nawe. Kaloku ngoku kuzoba khona le picture yakho enizomane ndiyibuka. Amos, kaloku bendingeke ndizilahlele ezandleni zakho ndingakuthandi. Ndiyakuthanda. Nomntana wethu ndizawumthanda ke. Uthi wena ixesha elikhona ndihleli sowuzothi mandikhuphe umntana. Bekutheni le nto ndihleli ixesha elingaka xa ndinomyeni ndingazali, ndinomntana oyi-1? Uthi kutheni le nto Amanda yedwa nje? Kuzonyanzeleka usikhuphe esi sisu. Hayi, ngeke kaloku. Angeke ndikwazi ukhupha isisu tu. Angeke ndisenze nje nethi eso sono. Sesanele esi sisenzileyo ngoku. Angeke tu. Hayi, ngeke ndikwazi. Hayi tu, ngeke ndikwazi uyenza leyo into mna. Tu, ngeke. Mama! Hayibo Amanda, ubekwa yintoni ngoku apha ntombi? Ndibuke ngathi Unganxibanga ndenza nonxiba. Ndibuke ngathi ndenza ntoni mama? Ndisemntwini wam, umntu wethu. Ngumntu wethu lo, andithi. Amos, uyenza njani into enje? Ulenza njani isikizi elinje lokulala nam ubuye ulale nomntanam? Uyenza njani? Wenze njani Amos? Lulama. Ndiyaxolisa kule nto. Mama, so miyeke nje uAmos. Nguwe umntu owenza amasikizi. Futhi in fact ngamanyala ngowenzileyo utshatile. Amanda, awunalo umntanam ilungelo lokuthetha kanjalo nam. Ndingumama wakho. Awunalo ilungelo lokuthetha nam ndikuzala ngolo hlobo. Mama, ndimdala ngoku. Here, ke Amanda. Andisenguye umntana. Andisenguye tu umntana, ndimdala gqithi ngumama. Uyabona le nto eyenzileyo? Ndibulele ndiphila. Ndibulele ndiphila ngumntu wam. Lo tata ufuna undithathela indoda yam. Uyabona ngexesha ubusuzongena apha? Bendisazomxelela uAmos uba nam ndimithi. Yintoni Amanda? Ndimithi mama. Amanda, umithi? Umithi? Yile nto bendizokuxelela yona Amos uba ndimithi. I-surprise bendizokuxelela Hayi ke ngoku andiyazi ke le nto. Amanda, umithi? Amos, uyayibona le nto yenzileyo? Ndiyayibona i-problem ngoku. Andiyenzanga ngoku, but ndicela senze kanje. Bendicela masizikhupheni ezi zisu. Intoni? Jonga ngoku kuzothiwa yintoni? Ndicela sizikhuphe. Unotshe soze uyibone kum ke leyo into. Leyo kukhupha kwesisu libala ndoda. Ye mama, indoda yam le, unendoda yakho wena. Ndithe andifuni udilishana nomntwana. Amos, ndineminyaka ndizamana nomntwana. Andinothi ngoku sendimfumene ndilahle umntanam nemgqomeni. Khohlwa lona umntwana, ndizamgcina. Silosi. Ndicela undixolele. Ndicela nje, ndiyayi-understand, ndiyayibona le nto. Sikwiproblem enkulu ngoku, but ndicinga ukuthi yonke into inisombululo. Ndicela undinike nje itshansi ndike ndithethe noAmanda. Ucinga izawulunga leyo nto leyo? Ndicela undithembe. Uba ngaba uyaqonda into yokubana le nto uzoyenza izawulunga, yeyona ndlela erayithi, Oyini, ndiyacela. Ndiza kukhululela, kulungile. Cela usishiye, ndizothetha naye. Amanda babe. Amanda babe. Please. Please. Ayikho into ozoyithetha nam. Bendingakubuzanga into kamama ngalaa mini? Babe. Bendingakubuzanga na? Wathini? Wathi Babe, I'm sorry. uzondiphoxa. Babe, I'm sorry. Wathi sozondiphoxa. Babe, sorry. Ndibulele ndiphila. Baby, sorry. Sorry, sorry. There is a way out. Ndiyacela. Oba ndikhuphe isisu? Ah, ah. Ndikhuphe isisu? Paul, Paul, sizothetha. Ngicela nje at least. Mandikuzamele amanzi. Mandikuzamele amanzi. Cela uze nawo. Babe. Ndicela usikhuphe isisu. Ndisikhuphe isisu? Jonga. Ayizuba right. Inganjani? Uyamazi utata wakho uba ungumntu onjani. And ngoku kuthiwa uyabuya. Xa enofika kusithiwa ndimithise umzi wakhe wonke nje, into ezondithini loo. So ndicinga ukuthi mna, if you really think or believe that you love me, bendicela usikhuphe. Xa ndisikhuphe isisu, uzondithembisa into eyi-one. Eyintoni? Uzonditshata. Uba ndiyakuthembisa uba sizokutshata, that means ungasikhupha? Xa usho uba uzonditshata, kodwa iyi-one into ekufuneka uyilandele endizoyithetha ngoku. Amen. Ukuthembisa kona ndiyakuthembisa. Okay, siqale ke ngoku. Sithi, ithi Thixo. Ndizobe ndisenzana ngaphandle kokuthi yintoni? Sisithembiso, sisithembiso. Funa ndifunge ngoku? Funga, funga, funa ufunge uthi Thixo. Yazi ndiyakuthembisa, but umcimbi wokufunga lo. Awukho serious. Ndiserious, ndikuxelele, but ndinabantu endibabonayo bakhe bathethe izinto, bafunga nje, kanti bafunga kwinto ezoba sokolisa kude kube ngunaphakade. Izokusokolisa kakade, ucinge ntoni? Soze ingakusokolisi. So ufuna ndithini? Thana landela amazwi wam, ithi Thixo. Thixo. Kusukela namhlanje. Kusukela namhlanje. Kwinto endimthembise yona lo mntwana. Kule nto ndimthembise yona lo mntwana. Uzuthi xa ndingamtshatanga undiqalekisa, izinto zam zingahambi kakuhle, ude ufe. Funa loo nto. Yanzima lo. Uyazibo, uyazibo. Hayi, Ufuna umama. Ndizoyenza. Uthi mandithini? Awaphinde lo mazwi, uzaphinde. Ithi Thixo. Thixo. Kusukela namhlanje, njengoba namhlanje kwenzeke yonke le nto. Kusukela namhlanje. Lo mntana ndizomtshata. Lo mntwana. If andimtshatanga. Ukuba andimtshatanga. Uzungaze uveze ubumhlophe, uveze ubumnyama impilo yakho yonke, ude uyofa, until ude unditshata. Ze ungaze uveze ubumhlophe. Uveze Uveze ubumnyama. ubumnyama bodwa de ndiyofa. Ude uyofa, singavana ke. Babe, I will do it. Thanks at least. So ndenza ndikhe ndiphume. Ingxaki ndiyakuthanda, andifuni ulahlekelwa nguwe. I know. Kodwa undilimazile, uyazi loo nto. Le nto yenze namhlanje bendingayilindelanga. Ndithi mandimnike i-update malunga ngalaa nto. Ndiyabulela uba wandinika itshansi yokulungisa le misemo. Ndithethile naye umntanam, uyavuma ukuzikhupha esi sisu. Kukho umfana endivana naye, endandifunda naye some years ago, uyi-professional doctor, so ndiye ndathetha naye, wandixelela ukuba as long as sisengaphantsi kwe-3 months, into nje elula leyo, uzokwazi ukuyisorta out. But ke ngoku ndisenesicelo, andazi noba uzondiva na okanye ungandivela na. Isicelo esinjani sona eso? Ubundixelela uba umyeni wakho uyabuya, so ndicinga ukuthi iiveki nje ezimbalwa ezishikileyo zizosiphazamisa uba senze into ngendlela e-right. So ke ndicinga ukuthi sizame iqhinga nje loba angabikho emephini de ku-solve le nto. Unesiqiniseko sokuba umntanam uzawuba right kuyo yonke le nto, uzawubuya safe? Uzibakho problem, yonke into isazohamba grand, because that is why ndi-decide uku-choose a professional doctor. Kunoba ngcono xa kunjalo. Ndifuna uqiniseke kaloku ngento oyenzayo, kuba kaloku uba ngaba kunokwenzeka noba yintoni kulowa mntwana, singasengxakini enkulu. Wena ke ungangofileyo ngutatakho Amanda. Zama kangangoko ke. Ndizawubona uba mandithethe lithini apha endlini, azokwazi ukuba ndimamele. Mna ke ndicinga ukuthi ungathi uye wa-applya online, like izinto ezininzi zabantwana bangoku uba zenza online, so yakhona into evele ivele yavela nje ngokungxamisekileyo, so usayo-attenda maybe a short course or something. But ke ndiyakwazi noko uthe zibani ayizude inintsi ekuvekisela. Kungcono xa kunjalo. Sithembe yonke into izawuhamba kakuhle. Jonga baby, namhlanje ndizo-drive almost 6 hours from Tata to Durban, but ndikholwa kwinto yethi before abantu basuke kuyafuneka baqale babonisane. Le ndawo endikusa kuyo phaya, indawo endiyithembileyo. Uba bendingayithembanga, bendingasusa phaya. Umama wakho ndike ndathetha naye a few hours ago, sivumelene, nangona nje uye wandigrogrisa ngotatakho uthi uba anything ingenzeka kuwe, kuphelile. Leyo and uzofa utata ndithanda. Yho. Ndike ndive ngaye, abantu abaninzi bayamoyika utatakho. Ndazi eli gama likaNgadlangadla, ayi, kuye kwathini? Yho, utata uyoyikwa. Ndizothini, bayamhlonipha, uyoyikwa futhi. Akayithandi into ebheke ecaleni. Xa ingathi uyavela yonke le nto, yho. Phambi koba sisuke apha, ingaba ikhona into orhalela uba maybe siyithethe okanye siyenze? Khumbule ke mntu wam, ufundile, Thixo ukhona, uyabona. Ndiyathemba nje awuzuphinda uqale enye into ubuye izinto zisanje. Ndikuthanda kakhulu, andifuni uphinde umphoxa ngendlela umphoxa ngayo. Andifuni ubambelela kwi-past, ndifuna siye phambili. Funeka ungabi na-worry, yonke into izohamba right. Ndiyathemba ke mntu wam uzoziphatha kakuhle naye nomama, ningenzi into ezobheka ecaleni. Umama wakho was all over me ke tata, but ke cela singayanga. Ndiyathemba ukuba nizothi ndihambele undihambisile, nisale ke nina nenze into zenu. Andazi noba umama bekuyuza noba bekuthanda. Si-crosse laa bridge, ngenapha ndikunantsika, sike sihambe. Yho, kukho nezinto. Right. Sibeke phambi ngemva, sibeke napha ngaphakathi. Beka lapha ngaphakathi.